Episodio número 122 de Showtech para seguir hablando de tecnología. Tenemos algo del CES que pasó a los primeros días de enero, pero antes vamos a arrancar con un nuevo teléfono que estuvo presentando la gente de HTC. U11 Ice es el nuevo teléfono de HTC. Hace muy poquito tiempo presentaron el U11. Ahora presentaron este que está pensado también para las selfies y para todo lo que tiene que ver el frontal. Este es un video filtrado de cómo es el diseño del teléfono. Y ahí lo que se destaca que vemos son las dos cámaras frontales que traen, por ejemplo, el iPhone X. Y bueno, algún Samsung también está trayendo esto. Evan Blass filtró hace unos días atrás en su cuenta. Evan Blass es un señor que filtra novedades en tecnologías antes que las empresas lo saquen. Bueno, filtró y realmente era tal como él había contado. Dos cámaras frontales de 5 megapíxeles con apertura 2.2 para que los usuarios puedan hacer selfies aprovechando el modo HDR Voz que tiene este HTC, un modo de belleza integrado, y las dos cámaras también, las frontales no, permiten hacer desbloqueo facial al igual que el iPhone X. El Samsung Note 8 también trae estas cámaras y posiblemente el S9 también tenga doble cámara frontal. Pantalla Super LCD 3 de 6 pulgadas, resolución Full HD. Relación aspecto 18:9, por eso veíamos bastante frontal la pantalla. Procesador Snapdragon 652, lo que le hace un gama media alta. 8 núcleos de 64 bits, 4 GB de memoria RAM, 64 GB de almacenamiento, ampliable hasta 2 teras y una batería bastante grande de 3930 miliamperes, lo que va a permitir que dure hasta 2 días, dicen ellos, la batería. La cámara principal de 12 megapíxeles, apertura 1.7, soporta 4G, tiene Bluetooth 4.2, Wi-Fi de la última generación, USB tipo C, resistencia al agua, conector jack 3.5 y vienen en 3 colores diferentes. Estábamos viendo este que es un rojo profundo, un plateado y un negro. A partir de la semana pasada pusieron a la venta en Hong Kong a un precio de $500. Se espera que lo lancen en China en los próximos días y al resto del mundo también en las próximas semanas. $500 entonces para este HTC U11 Ice con doble cámara frontal. Después de que el iPhone X se lanzó y empezaron a hacer bastantes aplicaciones para jugar con los, por ejemplo, animojis. Bueno, todos los teléfonos de la competencia, este es uno, empezaron, y bueno, acá tenemos el resultado, a hacer teléfonos con doble cámara frontal y a hacer aplicaciones justamente para utilizar la doble cámara. Vamos a seguir hablando de tecnología ahora. Vamos a pasar a ver un anillo pensado para los músicos. ¿De qué se trata? Bueno, un anillo que puede realizar efectos de sonido con el movimiento. Ahí lo estamos viendo. Es una empresa francesa que estuvo pensando esto. Lo va a lanzar en marzo en campaña en Kickstarter para reunir dinero, ¿no?, de la gente que lo quiera y después lo envía. La empresa se llama Enhancia. Y dicen ellos, lo único que hay que hacer, activar efectos musicales dependiendo de la variación del tono para así hacer determinado movimiento con la mano y se crea un efecto de sonido. El anillo está hecho con plástico y metal, se comunica con un concentrador que está conectado a una computadora. El sistema carga el anillo y le dice qué efectos deben asignarse a qué movimientos. ¿Qué es esto? Muevo la mano para la izquierda, tiene determinado efecto. La muevo con 2 dedos, le agrego el efecto que voy queriendo para complementar, por ejemplo, ahí el teclado o el órgano.
El anillo, por supuesto, para realizar estas tareas tiene 3 sensores de movimiento, como veíamos ahí en el video. Y bueno, ellos van a lanzar en marzo, no dieron precio específico para este anillo, pero calculamos que va a estar costando entre 50 y 100 dólares. Porque bueno, si bien es un gadget que agregamos para la gente que crea música, es solamente un anillo. Primero tiene que superar la campaña en Kickstarter. Los que quieran más información, les dejo el sitio, es oria.io. Oria.io, ahí entran y pueden suscribirse con un mail y van a recibir información cuando esté lanzándose en campaña. Vamos a continuar ahora, damos vuelta a la hoja y vamos a hablar de algo que se estuvo presentando en el CES también 2018 en Las Vegas, y es un robot que va a servir para realizar todas las tareas del hogar, hasta por ejemplo traernos una cerveza. Este sí es el video que presentó la gente de Aeolus Robotics y ahí lo estamos empezando a ver. Bueno, es un curioso robot inteligente, cuentan ellos, que está preparado para limpiar, barrer, fregar y hasta traernos una bebida, ya sea una gaseosa o una cerveza, desde la heladera o desde algún otro lugar, o alcanzarnos también cualquier cosa. Tiene un brazo robótico que funciona como accesorio modular, es decir que le vamos a poder ir cambiando para, por ejemplo, si quiere agarrar la escoba o agarrar la aspiradora, el escurridor. Incluso, dicen ellos, tiene una función para mover sillas, ideal si llegan invitados a casa. No quisieron desvelar el precio, pero la gente experta en estos aparatos o robots dicen que va a estar costando unos 17.000 euros. Ahí hay que sacar los cálculos. ¿Cuánto nos sale tener una persona que se encargue de las tareas domésticas en casa o comprar un robotito de estos, teniendo en cuenta que si bien no gastamos más en el robot, tenemos que hacerle algún tipo de mantenimiento, cargarle la batería, etcétera, etcétera. Está bueno el robot, seguramente en unos años van a seguir saliendo más para ayudarnos. Primero lanzaron el Roomba, no sé si saben, para aspirar nuestra casa. Después algún trapeador más, etcétera, etcétera. Van evolucionando y este es un ejemplo. Eso fue todo lo que les traje de tecnología. Les recuerdo nuestra fanpage en Facebook, www.facebook.com/showtech.tv. Y para despedirme ahora, algo bastante particular que empezó a salir en Japón. Ahora hay como una fiebre de criptomonedas. Bueno, en Japón están bastante afiebrados y resulta que un grupo de chicas creó una banda con, cada una tiene una máscara con criptomonedas, pero la banda en sí vende sus productos o vende, por ejemplo, para tomarse una foto, cuesta 0,001 Bitcoin. Vendría a ser algo así como 15 dólares, que es lo que te cobran ellos para tomarte una foto. O si querés adquirir pósters, los temas de música, podés pagarlo con Bitcoin o con alguna otra criptomoneda que ellos aceptan. Así que la fiebre de la criptomoneda llegó a Japón y les dejo un video ilustrativo para ver de qué se trata. Nos vemos en el próximo episodio.ですね、物販でじゃない、ビットコインとかじゃないとできないっていうんでしたら、ちょっと解説をしてみようかなというふうにちょっと気にはなりましたね。